Hai, duhdawtmi nan zaten cibai sal le. Tuiṭum tla hi kuangkuah ka run kio sal ding ih, kuangkuah kio dan phun tampi ummi lakah phun khat ten ka run kio sal ve ding ih, a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. Kuangkuah hi tel khat in ka run kio ding ih, hihi tel khat a zaten ka sik thluh thlang ih, cun hihi pazun choh a si. Pazun choh hi tihlum te thawi in ka ciah ih, hihi an ra puam deuh thlang ih, a ti ka zet kei, sum ah ka phom ta ding. Malte cip deuh in ka phom ta kei, cutin, kuangkuah kio ah ka thlah dingmi a si. Awle, kuangkuah hi a fai tiang ih kholh rero a si mei ih, awle, a kio ka man thlang ih ka vun kio mei thlang ding. Siti hi tam tuk tuah a ṭul cuang lo, hi zat tein ka tuah ih, an ra sat a si ahhin cun in, khasuan tete pawl thlah a ngah thlang a si mei. Hihi khasuan rang ka phommi a si. Khasuan hi mal tuk khal le khon in, a thaw cuang lo ih, awm ang tawk, thaw ding awm ang tawk te hrawng ih, phom ih thlah a si mei. Hitawk ah hin hmakphek ro ka canmi te tla hi ka run thlah hngalh lawlaw mei ih, tite hin in an ra hmui thlang tiin cun, thil dang thlah ngah thlang a si mei. Awle, tu cu ngapih hi hi zat tein ka run thlah tel ve ding ih, bawnthur ka ahmi hi ka run thlah hngalh ve leh mei. Bawnthur hi rei lo te ka kio lawk ta ih, cumi ṭheh in mitui pazun choh tihlum te thawi ka ciahmi kha ti, sum ah ka phom ta ih, ka phom ṭheh hnuah hihi ka run thlahmi a si. Pazun choh a si. Pazun choh nawi te ka run thlah tel hngal ih, tite hin pazun choh a tel hin thaw ve em em ih, pazun choh ngainatu pawl hrangah cun pazun choh thawn hmeh phun khat thaw te tuah a ngah thlang a si mei ih, cun hihi pengan pia ye a si, soy sauce te ka run rawih hiti zat tein a hnah thlah hlanah ka run rawih ta a si. Ka rawihmi te ka rawih khawm ṭheh hnu hi cun siti ka tuahmi kha mal zik a bang lio lo nain a mal cuang lo. Kuangkuah hin tidai a pai tam ih ruangah kuangkuah kan vun thlah hin in a ti pawl an ra suak ih cucun in, a ti com ding tla a um thei ih a thaw ve ngaingai, siti tam tuk a ṭul cuang lo. Hiti tein rual ten kan vun cok khawm ṭheh ta kei ih, cun a alhang lampang tla kan vun tep phah phah kei ih, a ngah thlang a si mei. A ngainatu pawl hrangah hi cun kuangkuah hi thaw ve em em mei ih, a hel khal in, a sing ṭuh ih hman ih ei khal a theih thotho ih, cun tihang ah an thur te thawi in, suan ih in khal le a thaw ngaingai ih, hiti vek te ih, hmeh ih kio khal a si le thaw ve ngaingai. A duhtu pawl hrangah hi cun hmeh thaw te phun khat a si ih, cun hmehhannak ai ah nga hmoh malte in ka rawih bet leh ih hmaisa khan in ka rawih ṭheh zo nain cite malte in malte a dal deuh a bang ka ti ih curuangah ka run rawih bet leh sal. A alhang lampang hi cu mai ngam dan dan, mai ei thei dan dan ih rawih a si mei. Thawt hmel nasa, hiti cun in ei a ngah thlang a si mei. A alhang lampang kan vun tep leh kei, a ngah thlang a si mei. Awle, kuangkuah kio a si ih nan thiam ṭheh cio ko ding nain kio dan phun tampi ummi lakah phun khat ten ka run kio ve mi a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah siseh, like le share-nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.